continuamos con nuestro programa y lo hacemos ahora de la mano de Alejandro Gómez, porque además él es el director médico de las clínicas dentales IGB. Alejandro, muchísimas gracias por acompañarnos esta tarde con nosotros. A vosotros por invitarme, gracias. Vamos a hablar de un hábito que además lo tiene muchísima gente y a lo mejor es una parte desconocida de lo que se tiene que hacer y de lo que no. Y queremos entrar en profundidad en este tema y que nos cuentes qué es el bruxismo. Bien, mira, el bruxismo es el hábito de apretar y rechinar los dientes. Nosotros estamos diseñados, por así decirlo, para masticar y comer aproximadamente 20 minutos al día. Una vez que ya sobrepasas ese tiempo, ya se convierte en una parafunción, que en este caso sería el bruxismo, y puede provocar pues, desgaste de los dientes, dolor en la articulación, en la musculatura, y eso, el rechinar y apretar, es lo que se conoce como bruxismo. El paciente, o sea, es decir, la persona que tiene bruxismo y a la que le rechinan los dientes, ¿suele ser consciente de que le ocurre esto? Normalmente no. La mayoría de los pacientes no se da cuenta que está rechinando los dientes porque muchas veces se hace mientras dormimos, en la fase REM. Y entonces uno no es consciente. Sí que es verdad que hay muchas veces que la pareja sí que lo oye y lo escucha, pero la persona no lo está sintiendo así al día siguiente. Es como si no... como roncar, ¿no? Hay veces que no te das cuenta de eso. Sí. Hay otras personas que sí que lo hacen por el día y sí que se dan cuenta, pero normalmente no nos damos cuenta. Vamos, que prácticamente podemos decir que te lo tiene que decir la persona que conviva contigo para que sepa que tienes ese tipo de hábito. Sí. Pues cuéntanos un poquito porque en qué puede perjudicar el bruxismo, en qué puede perjudicar que tengamos este tipo de hábito nocturno. Bien, pues esto lo que está haciendo es que estamos trabajando y los dientes están ejerciendo una presión más tiempo de lo necesario. Normalmente el diente no está preparado para contactar con otro diente, está preparado para contactar con alimento. Al no haber alimento y haber un contacto estrecho diente con diente, tanto de apretar como de rechinar, que son cosas diferentes, pues eso hace que haya desgaste en el esmalte, en la dentina, que la encía, el hueso, el ligamento periodontal se ve afectado. Luego también la articulación temporomandibular, que es la que une la mandíbula con el cráneo. Los músculos, el masetero, el temporal, eso se resienten, ¿vale? Puede haber que los dientes, pues eso, que estén rotos, que se rompan, que se desgasten, que estén más pequeños. Puede haber incluso sonidos en la articulación, clics, dolor al abrir y cerrar la boca. Son muchas cosas. También puede provocar insomnio porque estamos muy tensos y no dormimos bien. Incluso sensibilidad, porque al no tener ese esmalte, esa dentina, pues puede provocar sensibilidad. Son muchas cosas las que puede provocar. Puede provocar también, porque muchas veces lo vinculan también a esto, el tema del dolor de cabeza, porque el hecho de apretar, ¿no? Sí. De hecho, mucha gente al día siguiente se levanta y dice, uy, me duele la cabeza y tengo una mandíbula que me noto los músculos, y eso es de apretar, de estar toda la noche en tensión, ahí apretando los dientes, y eso hace que dé dolor de cabeza porque la musculatura se tensa. ¿Le pasa esto a mucha gente? Pues la mayoría de la población tiene bruxismo. Lo que pasa es que hay diferentes estados. Mucha gente lo tiene muy leve y por eso no lo siente que lo tiene. Y aproximadamente el 10% sí que ya empieza a tener problemas, pues eso, lo que tú has comentado, que le duele la cabeza, que tiene problemas en la articulación, todo eso que está teniendo, y eso sí que hace que vaya al dentista y diga, mira, es que tengo este problema, y detecte que tiene bruxismo, pero normalmente no se dan cuenta. Y el bruxismo, cuéntanos, Alejandro, porque no lo sé si puede estar vinculado con la edad, está relacionado, o es algo que puede tener cualquier persona, da igual que sea un niño que sea un adulto. Puede tenerlo cualquier persona. Sí que es verdad que los niños apretan y rechinan los dientes, pero para estimular el crecimiento del diente permanente es diferente que en los adultos. En los adultos sí que suele ser más, pues, fases de... Hay mucha gente que es un hábito y simplemente lo tiene y ya está. Pero hay otras personas que se les, ¿cómo decirlo? Se les hace más consciente pues, en épocas en las que tienen más estrés, en las que tienen más tensión, problemas personales, problemas familiares. Eso hace que también durante esa época pues sientan que están incluso peor, que tengan más dolor de cabeza, que rechinen más. Eso se resiente. Esta misma época en la que estamos todos muy tensos y muy nerviosos, pues hace que rechinemos más. También incomplamente hereditario. Hay muchas familias que rechinan todos los miembros de la familia porque tienen esos desgastes que nosotros vemos. Pacientes que tengan una prótesis mal adaptada, todo ese tipo de
de cosas puede hacer que rechinemos los dientes. O sea, que todo eso que nos has nombrado pueden ser causas que hagan que nosotros tengamos bruxismo. Correcto. Es complicado, pero bueno, todo esto tiene un tratamiento también. Entiendo que lo primero que tenemos que hacer es cuando pues, nosotros mismos o alguien nos dice que tenemos ese tipo de problemas, acudir a, en este caso, pues a IGV Dental, que me imagino que vosotros tenéis todos los medios en vuestras manos para poder poner solución. Sí, mira, el hábito del bruxismo no se puede corregir. O sea, eso, el paciente que aprieta y rechina los dientes es así y no se puede corregir. Nosotros lo que hacemos es que colocamos una férula de descarga, que es un protector, por así decirlo, que hace que un diente no contracte contra el otro diente, sino que haya un protector por en medio y lo que se desgaste sean los dientes. Y eso es lo que nosotros hacemos para tratar los casos pues, más leves, ¿vale? Pacientes que todavía no tienen esas fisuras, esas roturas de dientes tan acusadas. De hecho, cuando muchos pacientes vienen a la consulta, nosotros nos damos cuenta que el paciente bruxa porque hay unas huellas en los dientes que nos dicen que ese paciente tiene desgastes por ese motivo. Yo muchas veces a los pacientes les digo que tienen bruxismo y me dicen, no, yo no aprieto los dientes, no me pasa. Pero es que es algo que no se puede mentir, porque los dientes no lo dicen. Lo veis, los dientes no lo dicen. Claro. Entonces, lo que hay que hacer es cuando un paciente no tiene los problemas muy avanzados que hemos comentado de dolor de la mandíbula, de la musculatura, dientes rotos, es colocar una férula de descarga para prevenir. Pero una vez que ya el problema es grave, lo que necesitamos es rehabilitar la boca. ¿Vale? Vamos a ir, si quieres, por pasos, porque entiendo que cuando vosotros ya le diagnosticáis que se tiene bruxismo, el primer paso es esa férula de la que has comentado, y es una férula que te pones a la hora de dormir para evitar el desgaste de los dientes. Exactamente. Y eso, lo único que quiero que incidas, porque además lo hemos estado comentando, es que la mayoría de la gente que tiene esa férula, luego no hace uso de ella. Sí, pasa mucho. Eso es así, o sea... Pasa mucho. Es lo típico de lo tengo y sí, me lo tengo que poner o cuando me encuentro un poco peor, tiro de ello, ¿sabes? Siempre cuando estamos un poco malos es cuando vamos al médico, si no, no nos... Pues más o menos es lo mismo. O sea, la férula es muy importante ponérsela todos los días y coger el hábito para ponérsela y llevarla todos los días, incluso cuanto más tiempo la lleve, mejor. Nosotros siempre recomendamos durante el sueño ponerla, pero hay pacientes que son muy apretadores y algunos que son conscientes y la pueden llevar por el día, pues llegan a casa, se la ponen o a un viaje largo conduciendo, hay gente que conduce un poco estresada, pues se pone la férula y es muy importante llevarla, no tenerla. Hay que ponérsela, tenerla no vale solo. Hay que ponérsela, hay que hacer uso de ella, porque además eso lo que hace es pues evitar que tengamos consecuencias más graves, que como me estabas diciendo, pueden llevar a consecuencias más graves, tener este tipo de hábito. Claro, porque si nosotros tenemos un bruxismo, pero nosotros ponemos un medio, los dientes no se nos van a desgastar, pero si no nos la ponemos la férula, entonces es cuando aparece ya mucho desgaste, dientes rotos, y es cuando tenemos el problema, y ahí ya es cuando tenemos que rehabilitar la boca. Todos los dientes tienen una forma determinada, tienen sus cúspides, que nos protegen naturalmente de apretar los dientes. Una vez que el paciente, que los dientes ya no tienen esa forma puntiaguda, que ya empiezan a ser lisos, los dientes tienen mucha más facilidad para apretar, rechinar y desgastarse, y el avance es mucho más rápido. Entonces nosotros lo que hacemos cuando un paciente ya está, por así decirlo, muy desgastado todo, tenemos que rehabilitar y hacer que los dientes vuelvan a tener esas protecciones naturales, devolviendo la forma original del diente. Y ese tipo de tratamiento entiendo pues que será mucho más complicado y es más largo, ¿no? Que al final... Sí. A ver, nosotros tenemos que rehabilitarlo y eso conlleva pues más tratamiento, obviamente. Luego también hay que poner fundas o coronas, que es lo que se conoce, para devolverle el diente el tamaño original. Y como bien he dicho antes, un paciente bruxista no tiene remedio, por así decirlo, o sea, sigue siendo bruxista. Entonces, una vez que rehabilitamos al paciente y le devolvemos los dientes a su estado original, también tiene que ponerse una férula, porque él va a seguir apretando. Entonces, igual que se ha desgastado los dientes, se puede desgastar las fundas, pero tiene que ponerse la férula para protegerse. O sea, que es un hábito que se va a tener de por vida. Sí, eso no se puede cambiar. Y sí que es verdad que, como hemos comentado, hay periodos en los que nos encontramos más estresados y rechinamos más. Pero hay que llevarla siempre, tanto cuando
estamos por un periodo de tensión o de estrés, como cuando estamos en un periodo más tranquilo de nuestra vida, pero el hábito de ponerse la férula hay que tenerlo. Has comentado además un montón de síntomas que nos ayudarían a detectar pues, que una persona es bruxista o que cualquiera de nosotros podemos serlo. ¿Cómo se puede saber, aparte de que nos lo comente una persona de casa, cómo se puede saber que se tiene bruxismo o no? Pues lo principal es, si tú sientes o presientes que puedes apretar los dientes, es que vengan a vernos a nosotros, que les hagamos una consulta, una revisión y veamos esas huellas que te comento que hacen que nosotros detectemos esos desgastes que al principio son pequeños y podamos prevenir poniendo una férula. Si ya esos desgastes son mayores, pues entonces hay que rehabilitar, ¿vale? Pero sobre todo, pues eso, si tú sientes que te levantas con dolor de cabeza, que tienes problemas al abrir, al cerrar, que tienes ruidos en la articulación, todo ese tipo de cosas que ya te pueden encaminar a que tienes ese problema, porque ya te digo, no eres consciente de que lo tienes. Entonces, al no darte cuenta que eres un paciente bruxista, no sabes muy bien de dónde te viene el problema. Claro. Pues como cualquiera de los hábitos que podemos tener, lo más importante es diagnosticarlo, me imagino, con tiempo para no tener que llegar pues, a un estado así más grave. Entonces, sois donde vosotros ya entráis a poder realizar pues, con esa férula, poder pues, llevarnos un poquito de solución con el bruxismo. ¿Algún consejo a los pacientes que tienen bruxista o a alguien que en estos momentos nos pueda estar viendo y tenga alguno de esos síntomas? Sí, a ver, primero pues que acudan a la consulta, que se revisen ese problema que puedan tener y una vez que ya hemos detectado el problema, mucha conciencia de que la férula hay que ponérsela, porque sí que es verdad que al final los pacientes, cuando ya pasan al momento en el que ya saben que son bruxistas, ya saben que lo tienen y tienen una férula, hay que ser consciente de que si no nos ponemos la férula, los dientes pueden sufrir roturas, pueden sufrir desgastes y eso puede llevar a problemas futuros. Entonces es importante ponerse la férula. Entonces mi consejo es ese. Primero, visitar al dentista si crees que puedes llegar a tener ese problema y una vez que lo hayas visitado, pues ser consciente de que lo tienes y ser constante. Pues Alejandro Gómez, muchísimas gracias por haber estado con nosotros aquí esta tarde. Muy buenos consejos y sobre todo pues tenemos que mantener esa higiene dental en nuestras bocas para poder tener un día a día en condiciones. Muchísimas gracias a vosotros por estar con nosotros.